Dali. Sige. Alitang. Hindi. Lang pala gusto eh. Budak ano? Budak na ito Atatak na ito. Mama ka ni kasete.飲酒運転で逮捕する。飲酒運転かはmay siwa na siya Lola Eileen. May siwa. Hindi sa ano yan. Dito yan sa Bondo. Bond? Oo. Di ba nakaganto siya kanina? Hairband? Oo. Dati. Wakata? Ayoko yun. Ayan. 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 Wow, dai. Asim yan, boy. Asim nga kaya. Yeah. İşte. Binalik. Bakit binalik? Ano? Maasim na. Ano? Pupunasan ko eh. Dede kana. Dede kana. Dede kana. Bye bye. Ay, tanga. Kairi, どうしたの？どうしたの？お兄ちゃん逃げた。お兄ちゃん逃げたの。お兄ちゃん。お兄ちゃん。お兄ちゃん。お兄ちゃん。お兄ちゃん。呼びなさい。呼びなさい。お兄ちゃんって。Adu. Now adu. Ayusin mo ba ito? What's your problem? Nazinay What's your problem? Shirley ka ba? Hindi ka naman Shirley. Di ba hindi ka? Mate. Uy. なんか言えよ。ね。なんか言いなちゃいよ。いいがなnaman ang なんか言いなちゃいよ。なんか言いなちゃい。よいしょ。Naku, bibitawan na. Hindi. Di pa nakakatayo.
Malapit na. Ano, nang kagitsu na lang? Nanakagitsu? Siguro sa ano yan, sa 8 gatsu, August, nakakatayo na yan. Nakakasubo ba? Wag mo nang bibitawan, malambot pa siya. Pero nabibitawan. Pag si mama, nabibitawan niya. Pag si Ian, hindi pa pwede. Sa mukha. Galit.自分で座っていいよ。lasing. Lasing ka? Oo daw. Lasing ka? Lasing ka? Lasing ka? Dali lang patahanin, ano? Lasing ka? Lasing ka? Lasing ka? Baka mitay. Lasing ka? Baka mitay. Ay, kang baka mitay. Bukal ka. Bukal ka. Aho. Aho ka raw. Aho. Aho. Bibitawan kita, sige. Budak ka. Aho. Unggo. Aho na unggo pa. Pukinikot eh. Ay, Nani mo dyan? oh. Oh. Lintang ahoっていい言葉かそれは。自分で立ってるの。 Oh. Boy, huwag bibitawan, boy. Baka makabaldog. Aho! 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 Dale aho. Dale aho. Face to face. Awat lang. Awat. Kalma. Awat. Awat lang. Tama na. Lagay mo dyan yung ano niya. Alin? Yung, Duyan. hindi. Duyan. Isa natin kakabit din. Napapagod na nga akong sa kanya eh. Kapapang ko. Kaya nga, duyan. Oo, Asyo. Hilahin mo pa. Yan. Arigato, kuya. Lagyan mo. Tunotoy.